Di antara wasiat Khulafa Ar-Rasyidin, yang pertama wasiat Sayyidina Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Dan daripada wasiat Rasulullah, Abi Bakar Siddiq bagi Amiril Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma wa nafa'a bihima. Abu Bakar Siddiq na geular lom Khalifah Rasulillah. Karena setelah Rasulullah wafat, pengganti yang pertama adalah beliau. Maka hinoe kheun di antara wasiat Khalifah Rasulillah yang dianya itu Abu Bakar Siddiq ditujukan kepada Amiril Mukminin Umar bin Khattab. Allah ridha daripada keduanya dan Allah memberi manfaat dengan keduanya. Berarti, meunyoe istilah nanggroe putra mahkota, tapi putra mahkota aneuk biasa jih. Jadi, karena Saidina Umar sebagai calon khalifah ukeue, geunasihati oleh, geuwasiat oleh Abu Bakar. Yang pertama, takut Allah, hai Umar, apabila ditauliahkan kamu di atas manusia. Ya, kan berkenaan dengan khalifah. Saat gata ka dilantik menjadi pemimpin umat, modal utama adalah takwa kepada Allah. Dan ketahui olehmu bahwa sungguh bagi Allah itu ada satu amal di waktu malam yang tidak diterima amalnya di waktu siang. Allah na geuteuntukan amalan-amalan nyang takeureuja watée malam, hanjeuet takeureuja watée uroe. Dan bagi Allah na amal dengan waktu siang tidak diterima akannya di waktu malam. Jadi, dalam beramal karena Allah, pilihlah waktu yang telah ditentukan. Dan lagée seumayang luhô ka hanjeuet tapeutamong lam watée Isya, seumayang Isya ka hanjeuet tatarek lheueh suboh. Na watée droe masing-masing. Dan bahwa sungguhnya Allah tidak menerima ia akan sunat sehingga ditunaikan akan fardu. Fardu tinggai tu, lagée cerita nyan, ureuëng hana seumayang, peureulée dum tinggai geujak seumayang tarawih. Nyang wajéb mantong tinggai. Nyoe sinoe geutuléh laju hana teurimong. Tetapi di dalam hukum fikih, yang namanya seumayang walaupun hareuem, karena nyang hareuem ingat kon seumayang tarawih mantong, menggunakan waktu selain untuk ma la budda. Nyoe meunyoe hana salah, karena lôn ka trép that tinggai ngon usul nyoe. Larangan itu kepada amrun kharid ghairu lazim. Han fasid, manhi an. Ka seumayang tarawih sah, asai sép syarat dan rukun. Karena nyang geutham kon in seumayang tarawih dan kon amrul lazim. Amrun kharid ghairu lazim. Mempergunakan zamun kon kepada seumayang. Kharid daripada rukun dan syarat seumayang tarawih. Dan hana lazim. Mana hana lazim, jitem abéh watée kon qadha seumayang deungon nonton TV, deungon duek peugah haba bak keudè kupi. Teuh nyang meunan, hana tanyong bèk han teuôn teuh. Mudah-mudahan nyang lagée nyan. Lagée ureuëng peubloe barang lheueh nida Jumaat. Hareuem huköm jih, tapi sah, karena kembali nahi kepada amrun kharid ghairu lazim. Meukat, peubloe barang, hana itimong dalam rukun khutubah, rukun seumayang, dan hana lazim. Hana lazim jitem hana jak bak Jumaat deungon teungeut, deungon meulaloe ngon peue laén. Bèk neukalon bak afrad, ilôn ka lheueh jameun nyan. Lôn deubak Abu Panton. Pakiban han lazim? Karena teungoh jibloe barang nyan, adakala diéh teungeut, nyan ka lazim laju tinggai Jumaat. ka geupeusalah ata lôn, tapi lôn teurimong. Bék kakalon bak afrad nyang seudang teujadi ateueh nama umum bloe barang hana lazem keu tinggai Jumat. Jitem ngon teungeut, jitem ngon pajoh bu, jitem ngon meu'en-meu'en. Ilôn lagée nyan jameun, meunyoe ka geupeusalah, asai item bak ulée teurimong aju, meunyoe hana item dubat lom lé sigoe teuk. Ha? Meunyoe ka taeu beungéh tasurot aju. Ho ka, hana teuho lé. Mantong ayat tu. Wa innama tsaqulat mawazinu, dan hanya saja geuhon timbangan ureuëng nyang geuhon timbangan pada uroe kiamat dengan sebab mengikuti oleh mereka itu akan yang benar di dalam dunia. Ya. Nah, peureulée keu geuhon timbangan kebaikan ikut yang benar inoe di dunia. Dan hanya saja phui timbangan ureuëng nyang phui timbangan mereka itu uroe kiamat dengan sebab ikut mereka itu akan kebatilan dalam dunia. Paneuk that Saidina Abu Bakar. Wasiat Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, dan dari Umar bin Khattab radhiyallahu an bahwa sungguhnya Umar berkata ia bagi sebahagian kawan-kawannya, "Aku wasiat kamu dengan enam perkara. Apabila engkau berkehendak bahwa engkau berbicara tentang seseorang dan kamu cela akannya seseorang, maka celalah dirimu sendiri." Dan peugah brok keu gob, peugah brok droe lé. Karena engkau tidak engkau ketahui seseorang yang lebih banyak aib daripadanya diri kamu. Keaiban gob padub persen. Hana tatudum misalnya nyang ka tatudum aib droe teuh. Maka aib droe ilée peugah. Bék ilée peugah aib gob. Dan jika engkau kehendaki bahwa engkau memuji seseorang, taneuk peuék ujong peuték sidroe ureuëng, bék gak nyan, fahmadillah, pujolah Allah. Karena tidak seorang pun yang lebih banyak memberi nikmat atas kamu dan lembut dengan kamu daripadanya Allah. Dan jika engkau berminat bahwa meninggalkan sesuatu, tinggallah dunia. Karena jika engkau tinggal akannya dunia, maka kamu dipujikan. Dan jika tidak engkau tinggal dunia, meninggalkan ia dunia akan kamu. Nyoe donya nyoe brok akai. Meunyoe tatinggai, geutanyoe teupuji. Meunyoe hana tatinggai, donya hai teutap geutanyoe, itinggai geutanyoe. Watée maté ka hana tamé donya sajan. Fa anta mazmum. Watée saat donya ka itinggai geutanyoe, gata tercela. Dan jika engkau berminat bahwa memperbuat persiapan untuk sesuatu, ka reuncana pasoe bajée lantas keuneuk beurangkat, maka bersiap-siaplah kamu bagi mati. Kan pasoe bajée kapai. Maté nyang hana tathée trok, peugét persiapan. Makna peugét persiapan hideh dengan peulé amalan. Karena engkau, jika tidak engkau membuat persiapan bagi mati, bertempat dengan kamu oleh kerugian dan penyesalan. Hideh geubandeng bajée hana tapasoe lom lam kopor, sapeue hana, tineuh duek tajép-jép kupi, trok moto kai pakai ék. Bajée dan keu bajée nyang na bak tuboh. Nyan meunyoe hana peugét persiapan untuk menghadapi mati. Dan jika engkau hendak bahwa engkau tuntut akan sesuatu, maka tuntutlah akhirat. Maka tidaklah engkau mencapai akhirat kecuali dengan bahwa engkau tuntut akannya akhirat. Taduek keudroe teuh hana taibadat, hana teupeue ék trok kebaikan akhirat keu geutanyoe, han trok, melalui tuntut baru trok. Menyebut oleh Imam Ali bin Hasan Attas dalam kitabnya Al-Qirtas. Nyan hai that geuh nyan. Hana that geupike keunan kitab, kertas. Sesuai dengan kejadian. Lagée ureuëng na aneuëk, ha, ék gak pike nyan. Thon nan sinyak thon, aneuëk. Ini beberapa wasiat Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Kam lingke, eh? Usman, keupeue urosan tanyoe teuma hana tuléh, hana payah baca, habéh ke? ka igroe baju bak Saidina Ali. Maka di antara wasiat Saidina Ali radhiyallahu an, al-jami'ah an-nafi'ah, yang menghimpun dan memberi manfaat, katanya bagi Kumail bin Ziyad An-Nakha'i, nyang pih hari nan Kumail. Meunyoe dari kamala sempurna, berarti sempurna yang kecil. Meunyoe kamal, sempurna yang besar. Al-qulub aw'iyatun, ya, tabunoe likot, lheuh pat bunoe likot, na likot, ya. Hati adalah balum. Balum, hana kalimat laén nyang kon karung? Hah? Hana gét sagai karung. Hai, karung kan umpang iboh mubayang bak tanyoe kan? Umpang ganefo, itu hana udép lam jameun ganefo. Game of the New Emerging Forces. Nan umpang jameun, umpang kreh kroh jameun, kon kreh kroh gohlom mitamong kreh kroh nyan, kresek nyan. Iboh. Iboh. Ôn iboh geumanyum. Lipéh nyan, oh, jak pasai eungkôt tijik, na cit ôn siputeuk uroe ngom. Na ngom. Nyan umpang ganefo. Zamannya ganefo trok bak ija krong na. Ganefo. Fa khairuha aw'aha. Maka yang paling baik hati itu yang memuatkan lebih banyak daripada aw'iyah bunoe. Karena até nyan balum, nyang paleng gét balum adalah balum nyang le lot barang u dalam. Bék tamé umpang ganefo nyan ubeuet, trok keudeh taleuh tabloe eungkôt, tabloe gulée ka bunoe. Saka hana nampak peuduek, bubuk kupi hana nampak peuduek, ceulak lom, lip lom, beudak peusanan ureueng inong, bajée kutang, nyang lapék he pura. Softtek. Ka payah mat ngon jaroe. Karena umpang ka bunoe. Nyang paleng gét balum nyang beule peulot u dalam. Berarti payah mita balum nyang elastis. Niet pih punoh, le pih, ha, nyan kampung laju kan. Ureueng tanyoe lagée nyan. Han muada ngon balum-balum mantong. Peulihara olehmu daripada lôn akan barang nyang akan lôn peugah bak gata. Saidina Ali dengan Kumail. An-nas salasatun. Manusia bagi tiga. Yang pertama, alimun rabbaniyun. Alim rabbani. Bahasa Aceh na kheun-kheun meukutob rabbani. Nyan pangkat nyang gét rupanya. Ulôn ka lôn deungoe jameun nyoe beuet-beuet puhom. Keu teungku, meunurot masa nyan, teungku-teungku gampông na geujak beuet mubacut nyan, geupujoe lé ureueng-ureueng nyang hana iéleumé, ureueng-ureueng awam, meukutob rabbani. Rupanya, 'oh tabeuet jinoe kutob nyan pangkat aulia. Kutob kan, atau uroe nyan as. As. Donya meuputa na as jih. Nyang kutob bukon kutob utara, kutob selatan. Pangkat aulia pih na kutob. Inoe alim berarti di tingkat yang rendah. Gohlom trok tingkat kutob, tapi na rabbani ujong, mengarah kepada ketuhanan. Nyang kon tuhanan nan ureueng, nan ureueng hanan, pakai tu karena keturunan ulama, tuhanan nyang laén. Ketuhanan, jadi ilmu geuh nyan mengarah kepada ilmu memposisikan Allah sebagai Po. Dan muta'allim yang kedua, ka kedua yang dua, hana lumboi. Ala sabilin najah, orang yang menuntut ilmu atas jalan kemenangan. Ingat laju keudeh lam kitab Ta'lim Muta'allim, peue niet nyang gét bak mita iéleumé peugadôh jahé. Keudroe ilée, kemudian meunyoe sanggob peugadôh jahé bak ureueng laén. Nyan muta'allim ala sabilin najah. Wa hamajun. Keurimue. Peue keurimue bahasa Indonesia? Kalop. Hai, kalop Google laju. Keurimue peue? Ri'a nyang jidong bak mata leumo watée tapeulheueh dalam padang rumput. Jadi keurimue tugas jih jak dong-dong bak mata leumo nyang teungoh mita naleueng. Atba' kulli na'iq, mengikuti ianya keurimue tiep-tiep nyang meusu daripada binatang, nyang suara binatang, na'iq. Meunyoe bahasa Indonesia peue suara-suara binatang nyan? Peue? Menggonggong meunyoe asèe. Meunyoe leumo peue? Klik laju. Tatanyong bahasa Indonesia, jaweueb bahasa Aceh. Jeuet. Yamiluna, dibapot keurimue ma'a tiep-tiep angén. Hana posisi untuk mempertahankan diri. Trok angén jiteumu, jipupok u barôh, ka keukeudeh jih u laôt. Jimita eungkôt ié keukeudeh. Bak mata eungkôt ié. Trok angén laôt, jipupok lom keunoe u darat. Jiceurita, kamoe ban woe di laôt mantong. Lam yastadhi'u binuril ilmi, tidak bersinar mereka itu keurimue dengan cahaya ilmu dan tidak menyerahkan diri kepada posisi yang bisa dipercayakan. Peue takheun bahasa Aceh? Beusoe seureuloe ék guda. Peue ujong? Sapeue nyoe tapakat? Hinoe geutuléh keurimue. Nyang maksud jih, ureuëng dalam hidup bermasyarakat, dia tidak punya ilmu dan han tem konsultasi dengan ureuëng nyang na iéleumé. Óh gob peubuet mandum salah, óh jipeubuet hana jeuet taikot. Tajak, tayue jak ukeue ditoh geunteut, tayue jak ilikot ditrom teuôt. Tabunoe, tabunoe nyang simban buet ra. Oh, papa nyang itrom. Teuôt kiban. Nyoe hai, teuôt kiban itrom ukeue. Jih likot, tapi itrom. Hana beutôi, khata'un. Itrom keunoe. Keunoe. Pajan misa keunoe. Nyan keuh, ha? Alim Rabbani, nyan sikap ureuëng na iéleumé, peubuet ibadat keudroe geuh, ureuëng beuet di jalur nyang mendapat kemenangan, nyang keulhèe keurimue. Iéleumé droe hana, iéleumé ureuëng laén han jipakè. Soe bunoe nyan? An-nas, manusia. Nyan meunyoe keu geutanyoe watèe tawoe u gampông, nyan keuh ingat laju lam keulompok manusia nyan teutap na lhèe. Tugas geutanyoe nyang terakhir. Pakriban tapeutimang. Meunyoe anjuran daripada lôn, cuba peugöt pendekatan. Meungon, tapi geutanyoe korban ilèe, tapi hana peue-peue. Mundur satu langkah untuk maju 1000 langkah. Péng-péng leubeh seumayang manyét. Tabloe bubuk kupi, bubuk kupi hana gèt mantong asai ka itam. Bèk Columbia tabloe, espresso bèk nyan. Trok keunan, nyan keuh ureueng inong meucocok. Jipeuseuwum ié bacut, jok bubuk kupi lumboi lhèe bunoe nyan. Jok boh gawa, saka beuleu. Hai ka mamèh ka ék jih, walaupun rasa kupi jih masam-masam bacut kan. Lheueh nyan geutanyoe bak lampôh dayah nyang beujumat bacut. Meunyoe hana jumat droe teuh tapeuudép punyok bak aneuk miet beuet, tarek ateueng geubila. Mita bijèh geubila pula, nyan óh watèe trok awak nyan ruboh, uroe nyoe singoh crok. Óh lheueh nyan peue lom teuôb. Beumulai laén. Bèk pakat seumayang, bèk pakat beuet ilèe phon. Asai tem jak u dayah mantong. Ya, tapeugah nyoe kadang-kadang meunyoe hana tugaih sapeue, éh-éh noe i balèe malam-malam na aman aneuk miet beuet. Ya, Keu satpam tapakèk lé kon. Dudoe watèe ka sadar droe jih, geutanyoe toe ngon teungku, geubi eumpeuen lom lé teungku, taseumayang tan tabeuet, han, ya, ipeugah teuk bak nyang keutua lam keulompok preman nyan bunoe, ka ci peugah bak teungku, geutem peubeuet geutanyoe, ya, nyan keuh watèe nyan tatampung. Nyoe nyang ka amai surah nyoe Teungku Asy'ari. Silakan magang, tanyong sithon jra geuh. Nyoe jinoe, awaknyan ka jeuet keu tukang jaga gobnyan, ho nyang peureulèe ka na supir, bahkan uroe nyan sithon moto-moto gobnyan geujok keu awaknyan ho nyang ijak. Hai Kumel, padub boh ka? Bunoe ka saboh lhèe, nyang teubiet lom al-ilmu khairun minal mal. Ileumèe leubeh gèt daripada harta. Ileumèe dijaga ia, ileumèe akan gata, padahai gata tukang jaga harta. Ilmu diusaha keu ureueng nyang ka na ileumèe akan taat masa hidupnya. Meunyoe geutanyoe ka na ileumèe, adak beu-beu that. Seumayang lheueh peureulèe pun rakeuh rawatib, ya. Beu tahajud kadang-kadang, rawatib, bèk peuet, adak meunan saboh rakaat, dua rakaat. Nah, jadi didorong, yang namanya ilmu tetap didorong geutanyoe nyang ka na ileumèe kepada taat di masa hidup dan elok sebutan sesudah wafat. Nyoe tanyoe na ileumèe, óh maté teuh hana ipeugah nyang brôk lé ureueng, teutap gurèe kamoe. Kareuna woe bak Allah, ibaca laju kulhu sigoe. Hai singoh ibaca sigoe teuk, akhirnya le that cit. Nyoe buleue sigoe duek, pane mungkin kan? Lagèe sistem lôn takziah. Kamoe keulompok takziah na nam, kadang-kadang na limong, trok keudeh nyang sidroe kalon laju nan ureueng maté. Khadijah binti Ibrahim, na ka geulapor laju. Kamoe sira peugah haba baca laju kulhu. Meunyoe hana gèt geubeuet ie siblaih gèt. Meunyoe gèt geupeutimang 33 gèt. Kadang-kadang trok 50 gèt. Hana gabuek. Meunyoe rombongan trok kan gabuek keudeh. Astagfirullah, lhèe padum gèt nyoe langsung tembak kulhu laju. Kadang-kadang bismillah pun. Hana payah. Bismillah kan sunat bak kulhu kan. Bak Fatihah cit. Meunan meupeugah i kamoe. Kadang-kadang na cit ladôm di antara ngon geupeugah. Nyoe kamoe meudoa aju dari secara sir nyang sok, sok laju. Kali jieb ie, idin. Pun sangkot keunan. Jroh sebutan ureueng watèe sidroe alim, ureueng alim meninggal. Sani'ul mal yasul bizawali, kerja mengenai harta akan hilang dengan sebab hilangnya harta. Tanyoe meukat, tutong keudè ka habéh. Ya, tajak u blang, tsunami, tanoh-tanoh imè keudè. Ada kala longsor. Ilmu hakim, tukang memutuskan hukum mal mahkum alaih. Yang namanya harta, ureueng nyang keunong hukum. Hai Kumel, binasalah gedung harta. Orang yang menyimpan harta, padahai mereka itu masih hidup. Geutanyoe lam donya nyoe hana beuramal, hana taat, hana ilmu, nyang na tapeusapat-sapat harta. Gohlom maté mantong udeb, harta ka binasa. Dan ulama tetap kekal selama keukai masa. Nyang namanya ulama hana geupike keu harta, gobnyan sepanjang masa kekal. Makna kekal nyoe, nyoe ho ju. In mereka itu mafqudah. Droe geuh nyan hana lé, ka meuninggai, pane na ureueng udeb sampai kiamat. Amsaluhum. Contoh-contoh mereka itu dalam hati diperdapatkan. Lam até ureueng hana gadôh. In mantong gadôh. Nyan hinan beda harta dengan ilmu. Bahwa sungguh di sini, ha huna, di sini, sungguh ada ilmu yang banyak dan menunjuki ianya Ali, Saidina Ali bin Abi Thalib kepada dadanya. Karena ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha. Leutak ilmu lam dada nyoe kheun Saidina Ali. Lau asabta lahu hamalatan. Jikalau engkau keunai beungéh ilmu akan satu beban. Meunyoe istilah pat laén, meunyoe geutuléh ileumé lam dada Saidina Ali trok 90 boh unta mé. Nyan teumeuleue jeuet keu kitab. Hamalah nyan tukang angkot. Hamilun hamalah, item bai. Bala asabta peue nyan? Lakinan, ya? Lakinan ghaira ma'munin alaih. Tetapi engkau peroleh sedikit, tidak dipercayakan di atasnya. Meunyoe ileumé le that, tapi óh lôn bi keu gata, tateumeung bacut sapo, tapi hana keupeurcayaan lom. Peue jidong ileumé nyan, peue hana jidong. Musta'milan alataddin lid dunya, kebanyakan jih tidak terpercaya mempergunakan alat agama untuk kepentingan dunia. Ileumé na, tapi kon untuk beramal. Ileumé meukat, ileumé toe ngon peujabat, sehingga peue nyang peujabat peubuet nyan lom kitab mita peundapat beujeuet. Nyan ujong. Menuntut zahir dengan nikmat Allah di atas hambanya dan menghijab akannya nikmat itu di atas para aulia. Meunyoe ureuëng biasa, nikmat Allah geupeuleumah-peuleumah bak hamba, tapi meunyoe para aulia geusöm, hana geupeuleumah. Au munqadan, ataupun ureuëng nyang berilmu tunduk bagi ureuëng nyang membawa kebenaran. Tidak ada mata hati pada hidupnya. Lam udeb gobnyan mata ulée nyang na deuh keumalon, mata hati hana teumbus. Kejilah ragu dalam hatinya. Óh geuneuk peubuet barangkapeue hana nyang teukat bulat dalam keuragu-raguan bagi awai-awai sesuatu yang datang daripada syubhat. Bacut mantong melenceng daripada program hana jadi geukeureuja lé. Ketahui olehmu, la dza wala dzaka. Bukan ini, bukan itu. Guyang gayée kheun ureuëng Aceh na. Ureuëng tuha, ureuëng muda, teupuléh guyang gayée, ragu. Keu meunoe keu meudeh, meudeh kheun. Au manhuman, atau ureuëng nyang ka mabök deungon keulazatan nyang terus-menerus tunduk bagi keinginan, kai kuasai nafsu oleh, kai dikuasai akal oleh nafsu, bèk meubalek. Ataupun berutang dengan kumpul dan troh. Ya. Harta nyan geutroh dum. Idkhar jamak himpun dan simpan. Tidak daripada pemelihara agama pada sesuatu. Lheueh ka geutamon utang, harta nyang le, mubacut hana rôh dalam memelihara agama. Bermula yang paling dekat sesuatu nisbah syubhat dengan keduanya, dunia bunoe dan akhirat, in'am sa'imah. Meuhitan dengan meuseunang-seunang binatang ternak. Demikianlah akan mati ilmu dengan meninggal orang yang menanggungnya ilmu. Ilmu nyoe saboh saat akan habéh. Cara habéh meninggal para ulama. Allahumma bala. Ya Tuhanku, bahkan tidak sunyilah bumi daripada orang yang melaksanakan karena Allah dengan hujjah. Walaupun demikian, geupeugah ileumèe nyoe habéh dengan meninggalnya para ulama, yang namun tetap na hana habéh lé nyang peudong keubeunaran. Adakala zahir, masyhur, ulama nyang tinggai watèe akhé zameun singoh deuh takalon mupat teumpat diteupat lé ureuëng, au khamilan mastur, ataupun khamul hana soe turi, tertutup, tetap na, hana meugah. Keupeue geutinggai hana habéh lé? Yang mayoritasnya hana lé ka meninggal, tapi yang sedikit tetap na untuk mempertahankan kebenaran. Li alla taqtula hujajullah wa bayyinatuh, supaya bèk pateue hujah Allah dan keterangan Allah. Wa kam dza wa aina. Dumna le ulama nyang tinggai, di mana? Ulaika Mereka demi Allah sangat sedikit nisbah bilangan, tapi sangat besar nisbah kadar. Kadar, pangkat, kedudukan rayeuk that, tapi ureuëng hana lé niet. Geupeulihara lé Allah deungon mereka itu ulama nyang niet akan hujah Allah dan keterangannya Allah, sehingga menyimpan oleh mereka itu akannya hujah nudara'ahum, oleh orang-orang yang berdebat dengan mereka itu, wa yazra'uha, geuseumai hujah dalam hati orang-orang yang misil mereka itu. Hajama bihil ilmu, diteugom dengan mereka itu oleh ilmu, di ateueh hakikat basirah. Ureuëng-ureuëng laén nyang jak mempelajari ilmu bak ureuëng nyan kon ilmu ragu-ragu, hakikat nyang teubiet daripada mata até. Wa basyaru ruhal yakin, dan mubasyarah oleh mereka itu ulama nyang niet nyan akan roh keyakinan. Wastalanu mastau'arahul mutrifun, dan lembut mereka itu barang-barang yang dikasari oleh orang-orang yang berlebih-lebihan pada cinta kepada dunia. Wa anisu bima stauhasya minhul jahilun, dan jinak mereka itu ulama dengan barang yang liar daripadanya oleh orang yang jahil, dan bergaul mereka itu ulama dunia dengan badan, padahai rohnya meusangkut dengan tempat yang tinggi. Merekalah khalifah Allah di buminya dan yang mengajak kepada agamanya. Syauqan ila ru'yatihim, adakah senang rindu hati kepada melihat mereka itu. Meriwayat oleh Ibnu Asakir daripada Uqbah bin Abi Sahba, berkata ia, tatkala memukul oleh Ibnu Muljim Ali radhiyallahu an, masuk atasnya Ali oleh Hasan, padahai Hasan menangis. Hasan tu aneuk Saidina Ali jipoh lé Ibnu Muljim. Geuklik Hasan, maka berkata baginya Hasan oleh Ali radhiyallahu an, baru daraba, kalau meninggai, "Ya bunayya, hai aneuk lôn, hafaz olehmu daripada lôn empat kali empat, arba'an wa arba'an." Qala, kheun Hasan, "Wa ma hunna ya abati?" Apa empat-empat, wahai bapak lôn? Menjawab Saidina Ali, "Aghnal ghina al-aqlu," yang paling terkaya daripada kaya akal. Daripada kaya harta, gét kaya akal. Dan yang paling besar daripada kefakiran, ulok-ulok. Ulok-ulok nyan hana akai. Nyan fakir yang paling rayeuk. Dan yang paling liar, sesuatu yang liar, ujub. Ujub, kalau peugah bunoe putra, menganggap dirinya lebih. Dan yang paling mulia kemuliaan, bagus akhlak. Berkata Hasan, maka empat yang lain nyang ka peuet boh. Bunoe arba'an wa arba'an. Na peuet laén lom, peuet tra nyang laén lom. Kata Ali, jauhi diri kamu serta bergaul dengan ureuëng nyang ulok-ulok. Ureuëng hana akai bék meungon. Karena ureuëng ahmak merencana bahwa mengambil manfaat ia akan kamu, maka memberi mudarat ia akan kamu. Peue istilah jinoe? Dicok, dimeungon ngon geutanyoe, tapi keupeuntengan droe, sehingga geutanyoe teuk jatuh mudarat. Dan jauhi olehmu akan membenarkan orang-orang yang dusta. Ureuëng hana beutôi. Hoak peue hoak? Hoax. Tatasdek tanyoe berita-berita hoax tu. Karena berita yang dusta, meunyoe ka tatasdek, dipeutoe di atas gata nyang jauh, dipeujauh daripada gata akan nyang toe. Kan nyang gét tu. Nyang ka toe gét jiôh. Nyang jiôh nyang brok toe. Dan jauhi diri kamu membenarkan orang yang berbuat fasik. Karenanya Membenarkan orang yang berbuat fasik akan dipeubloe gata dengan harga yang paling rendah. Nyan cocok kan? Tapéh bahasa Arab. Tapéh ka hana yum bak geutanyoe. Uroe nyan na lôn deungoe program Mualem, peuleupah tapéh Malaya rot peulabohan keuruku. Nyang kana u trok lôn keudeh ipeugah lé Harun, katanya, "Nyoe ka gura, pliek ikirém keunoe, u ikirém keunoe, keurupuk muli. Nyoe u ka mulai beureutoh bah, ha, lagoe." Bak tabayang inoe ka iteugom lé ureuëng trok u Peneng keudeh, u Aceh. Hana u di sideh. Tapi nyan harga yang paling murah. Intaha, geunakal wasiat tersebut oleh Imam Suyuti rahimahullah dalam kitab Tarikhil Khulafa, sejarah para pengganti Nabi. Dan sebahagian daripada wasiatnya Ali radhiyallahu an bagi dua anaknya, yaitu dua boh Hasan. Watée meusapat dua boh Hasan, kon Hasan-Hasan. Hasan Husein. Berkata ianya Ali, "Lôn wasiet bandua gata deungon takwa Allah." Ka, nyang pertama. Yang kedua, bék tapeubloe lé gata akan donya, walaupun dipeubeungéh lé donya akan kedua kamu. Makna peubloe donya tuka, tuka akhirat cok donya. Walaupun donya ka beungéh bah meunan, bék sampai tapeubloe tacok donya tinggai akhirat. Dan bék sagai gata klik di ateueh sesuatu yang dihindarkan daripadanya sesuatu daripada kamu. Na reuncana saboh-saboh buet, saboh-saboh hal, keubeutulan han teucapai, han beurhasil, nyan bék sampai tamoe. Qulal haq, katakan oleh kedua kamu akan yang benar, dan kasih sayang oleh kedua kamu akan anak yatim, dan peukaya oleh kedua kamu akan orang yang dhaif, dan perbuat oleh kedua kamu bagi akhirat. Dan adalah kedua kamu bagi orang yang bersifat zalim, orang yang khasam, dawa, dan bagi mazlum, penolong. Dan beramallah kedua kamu dengan barang dalam kitab Allah. Dan jangan dipengaruhi kedua kamu di jalan Allah oleh celaan orang yang cela. Menyebut akannya wasiat dalam kitab Iqdil Yawaqitil Jauhariyah. Dari Ibni Abbas radhiyallahu anhuma berkata ia, "Tidak pernah ulôn mengambil manfaat dengan tutoe sidroe ureuëng lheueh tutoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sama seperti cok manfaat lôn dengan saboh kitab nyang geutuléh akannya kitab kepada lôn oleh Ali bin Abi Thalib." Di Ibnu Abbas neuturi kan? Aneuk Saidina Abbas pun turi tu. Meunyoe Saidina Abbas paman Nabi, berarti nyoe aneuk paman. Meunyoe aneuk paman, bahasa geutanyoe saudara sepupu. Gobnyan lheueh geudeungoe haba Nabi, haba ureuëng laén han ék geudeungoe, bukan. Nyang ék geudeungoe haba Saidina Ali. Pernah geutuléh lé Saidina Ali kepada lôn, "Amma ba'du," nyang mukadimah hana geutuléh lé, keunan, "Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim, pujoe keu Allah, seulaweuet keu Nabi," baru "Amma ba'd." Nah, meunan surat ureuëng jameun. Tanyoe hana lé lagée nyan. Maka bahwa sungguh seseorang manusia dipeubrok akannya seseorang manusia oleh luput barang yang tidak ada ianya seseorang untuk memperdapat ia akannya barang. Geutanyoe meunyoe na satu konsep, satu program nyang gagal, nyan biasa jih hana gét geutanyoe bak pandangan ureuëng. Lagée dukung-dukung caleg nyan na. Meunyoe hana-hana lewat nyan, ka ikheun lé ureuëng, ka lhée goe ka, talo sabe piôh keudeh. Ka keunan laju surah, jeuet. Hana entuk. Lagée sidroe teuh. Dan menggembira nyang saat nyoe yasu. Hana gét, leumoh teuh watée han berhasil. Dan menggembira seseorang oleh memperdapat barang yang tidak ada ia bagi meluputinya barang. Ya, meunyoe sesuatu yang geuprogram bisa berhasil nyan teuh seungéh-seungéh sidroe khém nyan. Maka meunyoe ka lagée nyan, kebiasaan manusia meunyoe han trok nyang geuprogram hana mangat, meunyoe trok khém, gembira, hendak adalah gembira kamu dengan barang yang engkau capai daripada akhirat kamu. Nyan ka gunci. Jeuet seunang watée trok program, tapi program yang mengarah kepada akhir. Dan hendak adalah teulah, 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 apah-apah kamu dak teuh barang yang luput daripadanya akhirat. Program akhirat, rencana khatam Quran beutrok meulapan goe buleuen Ramadhan, han trok lhée goe nyang trok. Nyan keunan jeuet teulah teuh hana gét takonsep. Karena meunyoe ka takonsep khatam Quran padum goe dalam buleuen Ramadhan, tabagi nyan siuroe padum goe harus padum juz, padum goe tamat dalam sulus pertama, sulus kedua, sulus ketiga. Nyoe meunyoe cok Quran bak-bak nyang roh mulok baca aju limong boh ayat, ha, meunyoe tamat. Dan barang yang telah engkau capai daripada dunia kamu, nyoe teukeudi tapeuseutôt dunia trok, maka jangan engkau perbanyak dengannya akan kegembiraan. Bék khém sidroe-droe, nyoe ka trok peue nyang taprogram daripada, dan barang nyang luput ia barang akan kamu daripadanya dunia, nyoe ha, gagal, hana trok, maka jangan kamu berputus asa ateueh luput barang tersebut karena gundah. Biasa, nyang meunan laju. Biasa perjuangan gagal sigara. Ha, taperjuang lom. Bék ka hana teubiet-teubiet lam kama, uem bantai klik sampai brok bantai saboh. Wal yakun hammuka fima ba'dal maut. Dan hendak adalah cita-cita kamu pada barang sesudah mati. Peue nyang taprogram di dunia nyoe beutateumé tueng manfaat lheueh maté, karena maté nyan adalah awal akhirat. Geucok haba nyoe daripada Mukhtasar Sifat Safwah karangan Sya'rani. Dan daripada Ibni Abbas radhiyallahu anhuma berkata, bagi lôn oleh bapak lôn. Soe turi bapak Ibni Abbas? Abbas, payah that. Hai aneuk lôn, bahwa sungguh lôn, lôn kalon akan Amir Mukminin. Soe khalifah watée gobnyan? Abbas hana jeuet khalifah. Abu Bakar. Itu masa Umar. Na ju soe-soe nyang duek inan hom ni. Kadis tassa kaduna mantara minal muhajirin wal ansar. Sungguh memberi keistimewaan untuk kamu di bawah orang yang engkau beranggapan daripada Muhajirin dan Ansar. Meunurot lôn kalon, khalifah bak watée nyoe i gata ubit that peuranan dalam keurajaan. Hana geujok keupala dinas. Sekjen, sekjen bak saboh dinas kan reundah kan? Nyang piah nampông. Allah. Ka keu lagée nyan geupeugah, "Ihfaz anni salasan." Beuthat gata di bawah ureuëng-ureuëng laén daripada Muhajirin dan Ansar, tahafai lhée peukara daripada lôn, nyang lôn wasiat gata deungon lhée peukara. Nyang peurtama, bék mujarab di atas kama oleh kama, di atas kamu oleh berdusta. Bék seulalu berdusta, rasa rata sagoe meusulet. Dan bék gata upat di sisinya khalifah Amiril Mukminin akan seseorang muslim, nyang bék sagai gata óh toe deungon Amirul Mukminin, ureuëng laén, tapeugah keuburukan-keuburukan ureuëng laén. Nyan kon bisa biasa lagée nyan ureuëng mencari pendekatan. Tapeubrok keupala dinas laén, na ipeuduek geutanyoe bak teumpat keupala dinas nyan. Pulom, pulom, pulom. Aneuk keumuen. Aneuk Abbas kan nyan, adék Nabi, adék sepupu. Ibnu Abbas adék sepupu bagi Nabi. Meunyoe Abbas paman geuh. Ho ka. Wala tufsyi, jangan kamu buka baginya akan rahsia. Rahsia Amir, dak peugah-peugah bak ureuëng laén. Lhée boh nyan. Qala, kheun aneuk Ibnu Abbas, "Hai bapak lôn, kullu wahidatin khairum min alfi badrah." Tieb-tieb saboh daripada lhée boh naseuhat droeneuh nyan leubeh gét daripada 1000 boh baluem péng nyang di dalam saboh-saboh baluem meukon 1000, 10.000 dirham atau 7.000 dinar. Nyan meunyoe geubandeng deungon material, ureuëng materialis, han geucok naseuhat bunoe. Padahai nilai menurut pemahaman Ibnu Abbas daripada 1000 boh baluem péng nyang dalam baluem nyan lhée boh peundapat. 1000, 10.000, 7.000. Nyang 7.000 nyan dinar kon dirham. Karena ureuëng jameun hana mungken geuboh péng lam dompet. Péng-péng Grik lagée model péng Grik. Baluem maju. Nyan baluem nyan jeuet keu seunjata watée meulhö. Baluem nyan geuseupôt. Ingat seujarah Imam Syafi'i ngon gunci geupoh lé ureuëng mazhab Malik, meuninggal. Kon reuncana poh maté. Geupoh, karena carông that han geupike. Meunyoe hana geupoh, padum thon teuk udeb ureuëng abéh jiteubiet daripada mazhab Malik, jitamong dalam mazhab Syafi'i karena ringan dan mudah untuk beramal. Aneuk gunci jameun bèk pih keu binoe, binoe mungken. Lhée aneuk mantong pada padum on kan. Tiga teupot kan minyeuk maju kan. Ulôn keunong bak ulée. Maka jaweueb ayah, tiep-tiep satu lebih baik daripada 10.000 badrah. Bunoe 1000. Nya, Ibnu Abbas peugah 1000, geuseuôt lé ayah, pane 1000, 10.000 bandingan jih. Geucok daripada kitab Al-Irsyad karangan Ibnu Imad.